Howdy un schön, dass ihr widder do seid. Ja, ich bin grad aus einer übel langen Folge von gestern rausgekommen. Was, wir machen mal gleich da weiter, wie man sieht. Dass, wenn man es im Anschluss schaut, auch gleich wieder on point ist. Da können wir jetzt den machen. Wie's ausschaut, haben wir jetzt auch langsam wieder ein bissel Holz. Nicht da, aber woanders. Ich glaub, wenn, dann hätten wir's da herunten. Genau, wir liefern keins auf. Das ist so ein großer Punkt. Und sobald wir da wieder liefern, wird das auch wieder. Sollen wir da mal ein bissel Speicher räumen? Ich möcht da noch ein bissel rumprobieren mit denen. Vom Platz her. Mir geht's jetzt nicht direkt darum, dass das super clean, also super perfekt, also mir geht's eigentlich eher darum, dass clean ist, als wie das effizient ist dort. Weil die da kann ich eigentlich nicht weg da. Ja, kann ich schon, aber dann halt nicht weniger da, ne? Ich kann die leider ja nicht auf Ding bauen. Das weg, das weg, das weg. Dann tun wir da noch so machen. Komm mit dem Weg hierher. So, so, so. So, so, so. Dann der nächste Weg weg. Weg wieder hier. Da wieder her. 4, 8, 12, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Reicht mir, sag ich jetzt mal. Und dann tät ich die gern noch priorisieren. Weil da müssen sie bloß schnell hingehen und einmal draufkloppen und fertig. Wie schaut's im Bezirk da herunten aus für die Windräder? Was fehlt uns da eigentlich? Naja, Planken und Ding. Das ist ja immer dieses Problem, Planken und andere Sachen. Das Positive ist, dass wir da jetzt halt nicht unbedingt Holz brauchen. Weil wir das Holz ja da mehr oder weniger selber generieren. Aber Kastanien, die halt bloß 4 Holz bringen pro Baum. Und Ahorn bringt 8 pro. Bringt 8 pro Baum. So. Die Frage ist, warum kommt jetzt ja nicht so weit? Die Antwort ist, weil da Sachen davor stehen, die wo da nicht herkönnen. Deswegen müssen wir da wieder ein bissel basteln. Na? Machst du einfach genau wie bei dem anderen. Das bitte priorisiert abbauen. Dann können wir da zwei Wege her. Mal schauen, ob das auch so geht. Aber schaut gut aus. Dann kommt da nämlich der Holzfäller her. Und der ist nimmer blockiert. Und wir haben sogar noch ein Veedel mehr dazu gekriegt herunten. Sehr nice. So. Jetzt haben wir natürlich dies. Der da kann Des do bewirtschaften. Bis doher. Der do kann alles abbauen bis doher. Do aufa. Do oba. Aber der kommt bloß bis do. Is natürlich so, ja. Des do kenne ma sogar stehen lassen. Weil is jetzt net so wichtig, ob des do steht oder irgendwo anders. Ich dät vielleicht sogar do noch so. Oder do herum. Net. So interessant. So, kenne ma do unten noch einen dazu machen. Genau. Der bis oba, der kommt bis oba eigentlich. Der kommt bis do hie. Gut. Macht jetzt schon inzwischen ein bissel mehr Sinn, das Ganze, gell? Der macht des, der macht des. Eam dät ich ja inzwischen sagen, dass er, wo is Holz? Do is Holz. Forsthaus. Dass er dann do herkommt. Wenn ich sag, dann kommt er so und so. Weiß bloß net wegen dem Ding, wegen dem Förster, ob des so Sinn macht, dann dät ich vielleicht do noch so sagen oder direkt so. Weiß ja grad gar nimmer, wie's war do. Schauen ma einfach, wie's mit dem Weg hiegeht. Ich glaub, am klügsten. Wenn ma mit dem Weg do herkommen. Denken ma schon. Machen ma so. Und so. Dann kommt der bis doher. Is schon mal wichtig. Der kommt dann weg. Und der kommt weg. Den kenne ma sowieso weg do schon. Dann kenne ma hinterm Haus wieder den Ahorn nieder. So. Der kommt do hie. Der kommt aa do. Schau mal, vor allem, der kommt jetzt aa bis zu der unteren Reih. Der kommt bis zu der Reih. Der macht des do hinten. Der macht noch net so viel Sinn, wie's mit die Holzfäller. Der kommt sogar noch weiter. Crazy. Gut. Ich dät jetzt mal vorerst so bissel lassen bei die Holzfäller. Des soll ja jetzt wieder so funktionieren. Und dann kenne mir uns langsam wieder auf die anderen Sachen konzentrieren. Vor allem auf des do herum. Des, wo ich schon die ganze Zeit do im Auge hab. Und da ja do mal wieder priorisiert weiter und des fokussieren. Sascha geht des immer noch do, des is echt crazy. Crazy mamazy. Do kenne ma weiter do. Planken 60, Getriebe 140, aber net im Bezirk, ne? Na. Wo sin 100 Getriebe? Da. Ja gut. Awwer die sollten doch kee mehr krien, oder? Awwer selbst wenn ma kee mehr krien, kann ich die, wo ma haben, aa verschicke. Des is ja wurscht. Des is ja vollkommen egal. Oh, ich lieb des Spiel so, ich muss ehrlich sage, kann ma vielleicht des Wasser noch umsetze. Wenn's überhaupt Sinn macht, dass ma Wasser da lagern. Wenn, dann so. Un dann dät ich die zwar sogar, die zwar. Also die dät ich dann sowieso mal räume. Scheiße, des is instant fertig. Des glaubst du eh net. Wie viel Zeig mir da jetzt einfach schon eineballert haben. Des is unglaublich. Zeig und Zeit. Beides. Beides sehr viel. Beides sehr viel. Awwer es macht halt aa wirklich Spaß, des Spiel. Muss ich wirklich sage. Kenne ma des einpausiere. Un mir kenne mit der äußersten Ebene langsam anfange. Ich kann den Weg da wegmache. Trotzdem überall hikomme. Un ich kann schon mal den anzeichne. Den ersten Vierer. Schau dir des an. Langsam, langsam. Ja, der kriegt bloß noch baut. So, hier, Aschi. Hey, was hat eigentlich oa Großer? 300. Wart einmal. Hey, dann einfach oan Großen herbaue. Ja. Weil so kleine hier. Braucht ma zwar Getriebe und so, aber mein Gott. Hammer wieder big im Business, sag ich jetzt mal. Selbst die haben viel Zeig. Die werden aa einiges herunten haben. Da 100 Scheider herunten. Ja, 800 fast. Wie schaut's da aus? Die haben aa 100. 100. 100. Aber bei denen lass ich's, weil die brauchen's sowieso, die brauchen's zum Backen und so. Das mit die Sonnenblume müssen wir immer noch überarbeiten. Stimmt, das haben wir ja umgesetzt, gell? Stimmt. Das is jetzt ja da, das. Hab ich schon ganz vergessen. Die haben ja kein Dynamit mehr da. Ey, ja, haben wir schon wieder Dürre oder was? Haben wir schon wieder Dürre? Gehen wir da mal Sprengstoff mal liefern. Einfach nur, dass wir dieses Plattform mal da weg da können. Dann tät ich mal nur da Fließ anbauen. Da unten. Tät ich da aa noch anbauen. Und da. Ja, wieder ein relativ großes Kartoffelfeld. So mag ich das, ja. Ich versuch schon wirklich so viel wie möglich Wasser aufzuhalten, ne? Das is aa immer noch net fertig gebaut worden. Das es einfach net juckt. No. Warum is das net hiegebaut worden? Mensch. Ham's wieder net gescheit gemacht da. Oh, sie sind fertig. Das is schön. Ja. Ja, pump ma. Pump ma dein Zeug. Desto schneller, desto besser da. So. Schaut's gut aus, da schaut's gut aus. Na schau, instant fertig. Also in dene dann 30 Prozent drin. Aha. So, wie schaut's da herum aus? Oh, da schau her. Ich krieg das schon gar nimmer mit, weil das teilweise so schnell geht. Da. Holz wird immer weniger, was wir jetzt dann brauchen. In dem Moment, wo wir da nichts mehr bauen müssen. Unglaublich. Wie viel haben wir jetzt im Bezirk da? 50. Ich glaub, ich muss verteilen mit für Holzscheiter hier da. Holzscheite. Oh, da is irgendwas, ey. Einfach mal 100 einstellen. Dass sie halt die 100 nicht wegbringen. Das is ja das Problem. Die bringen immer die 100 weg und dann so, oh, wir haben kein Holz mehr. Darf's mich auch nicht wundern. Energiemäßig müssen wir wirklich da dann aufgehen. Und da dann sagt sie, jo, mir merkt's jetzt grad, wir können ja einfach da runtergehen. Dass man einfach sagt, jo, entweder macht man wirklich von dem neuen Bezirk dann aus da so eine Linie um, oder man macht irgendwie anders von irgendwie vorn aus. Irgendwie vorn aus dann hier. Ja, bei mir schütt's grad anscheinend volle Kanne draußen. Was is los, ey? Schau, so alle Dinger voll. Muss erstmal wieder sterben, dass wir wieder nachkommen können. So, Altmetall. Haben wir da in der Nähe von diesem Bezirk nur ein Gerüst da herum, aber das is nicht in der Nähe. Ja, wenn da schon fast rot is. Ich glaub jetzt nicht, dass ich da so weit hintrecken. Maximal, wenn ich da wirklich geh dort. Bin ich mir aber auch unsicher. Weil Lass ma des do abreißen. Dann dun ma do oan Weg hie. Oaner muss stehe bleiben, komm. Komm schon. Komm schon. Okay. So, dann gehn ma so un so. Un do stimmt's immer noch net, weil ma immer noch eens weiter uffhören müssen. Dann mache ma do nur eens weg. Des is ma jetzt ehrlich gesagt grad egal. Möcht einfach do des entspannt hermache kenne. Di, di. So. Jetzt is weg. Gschaftler. Is weg. Ressourcen entfernen. Ich glaab net, dass ich do hiekomm, aber wer weiß. Ich hoff einfach, dass ma do uffiekommt. Aber ich glaab's fast net. Des is mei Problem. Ich glaab fast net, dass do was wird. So, jetzt pumpen. Sechs Dinger. Des wird zu viel werden, okay. Na, es pumpen gar net sechs. Es pumpen bloß vier. Warum wird des so viel Wasser? Überlauf hat jetzt nirgends. Des is schon komisch. Is des jetzt Überlauf do? Jetzt tut es nimmer, okay. Jetzt zerkreizt es anscheinend doch wieder. Ja gut. Des muss ja des Ding selber wissen. Wie's des regelt jetzt. Was macht des? Do des do so herstellen. Baue die do eigentlich ja nur noch, weil dass ma do oder einfach besser des nur leicht hiekriegen. Den do jetzt einmal noch weg. Halt. Den hab ich net gedruckt. Dann hammer die Holzfällerfahne do noch her. Dann schon mal überall hiekommen angeblich. Des war schon mal was. Des war schon mal was. Der is halt noch net gebaut. Der is aa wichtig zum Beachten. Der kommt do owi, der kommt do owi. Der kummt bis da umme. Genau. Der kummt da auffe, der kummt da auffe, der kummt da auffe. Kenne ma da uns fast alle, gell? Schun widder witzig. So viel ausbauen, wie es geht, sag ich. So, schaut des schun widder a bissel anders aus da, gell? Schaut des schun widder a bissel anders aus da, die Gaudi. Gaudi, da schau her. Un do noch e Döfsli hin. Schaut's eigentlich mit Kartoffeln aus, allgemein? 1400. Lass mol. Lasst's mol da. Na. Da. Is jetzt net so geil. Da. Un da her. Bitte die Ressourcen da mol. Die mol weg. Die hab ich zwar vorher erst hergepflanzt, aber ich möcht da irgendwie noch erst mol Sonnenblumen hermachen. Weiß gar net genau warum. Hauptsach, dass ma mol mehr haben. Da haben ma bloß 400 un vor gebratene Kartoffeln haben ma 1700. Also macht, glaub ich, mehr Sinn. Aber wenn du hohe Priorität einstellen möchtest. So. Un da is halt im Prinzip aa eigentlich immer Wasser. Also, das soll jetzt eigentlich gut laufen. Soll ja eigentlich. Muss net, soll ja aber. Das Dynamit, Sprengstoff, kenne ma widder abstellen. Das stelle ma widder ab. Un den Rest bringe ma widder um. Dass ma das net umsonst da haben. So. Die machen jetzt dies, die machen dies. Mir deren da dies freischalten. Boah, das is schun krass. Zwei komplette, zwei Drittel haben ma fertig. Un mir haben die ganze Zeit da am Weiterbauen. Ich find's bloß doof, wenn ma so Batterien druckt, dass ma da net den Bezirk sieht, weil das steht ja in dem Bezirk da drin. Un ich weiß ja jetzt schun, mir müssen da auf alle Fälle Ding herbauen. Was, mir müssen da her? Da her. Da gehört dann dies her. Un dann gehn ma mir da vierer. Da so. So, jetzt mol. So, so, so. Dann tät ich mol sagen, mir gehn mol da irgendwo. Muss mol kurz schauen. Da kenne ma her, da kenne ma her. Da braucht ma widder Zweier wahrscheinlich. Da kenne ma gar net hin, super. Dann kenne ma das schun mol abblasen da. Gaudi, weil wenn ich da gar net, da kann ich schun widder gar net drüber bauen. Super, mega geil. Okay. Energie, wie kummt ma da unten her? Jetzt schauen ma mol, wie ma's da machen. Schau dir das an. Da is so viel Wasser. Genau. So. Dort macht ma mal den. So, jetzt mal. Passt immer mit Hälfte. Sonst kenne ma wieder net hie. Do kenne ma so anscheinend aa net hie. Dann. Gut. Dann geht's do herum, dann. Do herum geht's dann do viere. Geht's dann do viere. Lass des mal sprengen do. Indem ma do schon mal wieder anzeichnen. Dauert halt e bissel. Wenn ma so viel Sachen anzeichnet und so viel schon gebaut hat, ey. Das is zwar e bissel laggy, aber wie ma sieht, mir haben aa auf Full Speed nebenbei laufen. Das macht halt aa schon nochmal viel aus. Aber ich sag aa ganz ehrlich, ich sag jetzt erst mal, dass das herumbaut sollen. Ich möcht das do herum ja jetzt mal weg haben. Das is ja der Sinn do dahinter. Dann kenne ma das bauen. Und boah, das Problem is, dass mir eigentlich do einmal sprengen müssen, dass ma diesen Ding do einbauen können, bevor ma wieder nochmal hiekommen. Das is halt doof. So. Das haben ma, das haben ma. Dann müssen ma do schauen. Kommt ma natürlich net hie. Drücken ma mal schnell Pause, weil ich kenn unsere Leit ja. Die haben dann wieder irgendwas do. Ah, ey, do haben ma das sogar schon fertig. Hätt jetzt net gedacht. Sehr interessant. Dann. Energie brauchen ma do. Überleg grad, was mehr Sinn macht. Do mal. Lass mal do noch woher gehen. Und dann noch mehr. Dann machen mir do so, so. Mir gehen do durch das Ganze durch. Dann gehen ma natürlich do noch auf. Wie gesagt, das schaut natürlich jetzt wahrscheinlich e bissel doof aus, aber es macht schon Sinn in einer gewissen Weise. Mir müssen ja do irgendwie herkommen. So. Dann tät ich mal kurz do anzeichnen mit der Graden. Also mir kommen do auf alle Fälle her, gell? Is jetzt net das Problem. Awwer macht des also Sinn? Lass ma des so anzeichnen. Dann gehn ma do uffie. Halt. Energie. So. Dann Ecken. Do hamma, do hamma. Do braucht ma des. Do braucht ma Ecken. Un so scho samma fast do vorbei un fast herum scho. Dann hamma scho mol die Verbindung zur Energie. Sag ich jetzt mol. Dann hamma scho mol die wichtigsten Grundpfeiler mehr oder weniger do gmacht. Mir kennen so na ruhig bauen. Gehn ma erstmol do durch. Achso, jetzt geht widder Dynamit ab. Des is verständlich. Awwer ich muss aa sagen, mir geht jetzt alles andere, was Planken an sich braucht un net irgendwie Papier, des geht mir jetzt mehr vorrangig. Interessiert mich des mehr, sag ich jetzt mol. Bei den Hauptkern, den kennen alle mache, gell? Ja, diesen Hauptkern do kennen alle mache. Des do. Mir hamma jetzt halt eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sechs. Vielleicht is sogar noch mehr weg un do einfach nur en Holzfäller her. Einfach aus dem Grund, weil ma wahrscheinlich eh brauche werden. Dann. Dann. Gehn ma do noch eener her, der uns des macht. Ich glaab, dass ich den do noch net ersetzen kann. Nö. Genau. Dann mache ma so. Des passt, okay. Gut, mir hamma scho widder komplett drüber, Alter. Was is eigentlich los momentan? Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do, mir sehn uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere!